Drip i lan y môr. Sut y byddai pobl yn mynd am drip i lan y môr cyn bod yr un bws yn y wlad? Wyddwch chi? Wel, fe glywais mam gi'n dweud ei bod hi wedi bod am drip i lan y môr lawer gwaith mewn gambo fawr a 2 geffyl yn ei thynnu. Rwy'n cofio unwaith pan oeddwn i tua 9 oed, meddai mam gi, gweiddodd fy mam arna i am 6 o'r gloch y bore. Corais o'r gwelyau unwaith oherwydd gwyddwn mai hwn oedd diwrnod mawr y trip i lan y môr. Rhedais i'r ffenest i weld sut fore oedd hi. Gwelais fod yr haul wedi codi. Roedd hi'n mynd i fod yn ddiwrnod braf. Wedi gwisgo fy ffrog haf a mynd i lawr i'r gegin, gwelais fod mam yn brysur iawn yn rhoi bwyd mewn basged fawr. Dwi'n edau'r torth wenith fawr, hanner cosyn o gaws, menyn, jam, cacennau o bob math a 2 deisen o fale. Gwyddwn mai nad a Will y gwas fyddai'n bwyta'r rhan fwyaf o'r 2 deisen, am fod y ddau'n hoff iawn ohonyn nhw. Wrth fwyta fy mrecwast, edrychwn allan drwy'r ffenest a gwelwn Will y gwas a'n nhad yn dod â'r ceffylau o'r stabl ac yn tynnu'r gambo o'r cartws. Erbyn 7 o gloch, roedd pawb yn barod i gychwyn. Yn y gambo nawr, roedd nhad, mam, Will y gwas, Nel y forwyn, Iwan a Gwen, tîn Fron a'i tad a'i mam a minne. Byddai teulu tîn Fron yn dod gyda ni lan y môr bob blwyddyn am ei bod yn gymdogion i ni, a hefyd am ei bod yn ein helpu ar y fferm amser cynheuaf. Gweiddodd yn nhad, "G-up" ar y ceffylau ac i ffwrdd â ni. Roedd taith o 7 milltir o'n blaen cyn cyrraedd glan y môr yn Llangrannog. Cerdded ar mae'r ceffylau ac felly caem ddigon o amser i weld popeth ar y daith. Byddai'n nhad yn dweud enwau'r ffermydd wrth fynd heibio wrthon ni, a byddai Will y gwas yn codi law ar bawb a oedd wedi codi'n ddigon bore i'n gweld yn mynd heibio yn y gambo. Weithiau, deiam at ryw fawr serth. Byddai'r dynion yn mynd i lawr o'r gambo bryd hynny ac yn cerdded wrth ei hymyl, mwyn gwneud y llwyth yn fwy ysgafn i'r ceffylau ar y rhyw. Ymhen 2 awr bron, fe ddeithon ni olwg y môr a thraeth melyn Llangrannog. "Woho!" gweiddodd nhad ar y 2 geffyl o flaen hen dafarn y pentre. Daeth pawb i lawr o'r gambo, tynnwyd y ceffylau'n rydd a'i roi yn stabl y dafarn nes bydden ni'n barod i gychwyn y daith yn ôl. Wedyn, aeth pawb yn llawen iawn tuag lan y môr. Redodd Iwan a Gwen a Minan droed noeth ar hyd y tywod, ond aeth y gwragedd ati ar unwaith i baratoi bwyd. Tynnodd mam lian gwyn glân ar y tywod, a chyn bo hir, roedd 9 ohonyn ni'n eistedd o'i gwmpas yn bwyta ac yn siarad ac yn chwerthin. Diwrnod byth gofiadwy oedd hwnnw. Gallwn adrodd llawer agor o hanes y dydd, gallwn ddweud am y trip a gawson ni yn y cwch, a sut y bu Gwen a Nel y forwyn ddioddef o salwch môr am dipyn bach. Gallwn adrodd yr hanes am Iwan yn mynd ar gefn yr asyn bach hwnnw am geiniog ac fel y stopiodd y creadur styfnig ym mhen draw'r traeth ac wrth o dod ag ôl. Ac wrth gwrs, rhaid i mi beidio ag anghofio'r hen bysgotwr hwnnw a werthodd ddwsin o sgadan i mam. Tudur oedd ei enw, ac fe ddywedodd wrth Gwen a Minnau mai gwallt merched y môr neu'r môr forynion oedd y gwymon gwyrdd oedd yn chwifio nôl ac ymlaen yn y dŵr. Am 5 o'r gloch roedd yn rhaid i ni gychwyn y daith tuag adre. Roddwyd y basgedi a'r llestri yn ôl yn y gambo unwaith eto a thynwyd y 2 geffyl allan o stabl y dafarn. Yna, neidiodd pawb i'r gambo ac i ffwrdd â ni. Will y gwas oedd yn gyrru nawr a'n nhad yn smocio i bibell yn gysurus yn ei ymyl. Wrth ringo'r ryw allan o Llangrannog, edrychai pawb yn ôl yn hiraethus ar y tywod a'r traeth. Deiau 2 neu 2 gwylan i'n dilyn ar ein taith, fel pe bai nhw'n methu ffarwelio â ni. Ar y ffordd adre bu Gwen, tîn Fron a Minnau'n rhifo faint o gregyn gwynion glân y môr oedd gennym. Ar ôl cyrraedd adre'n ddiogel, cefais i fynd i'r gwely'n gynnar, ond bu raid i'n nhad, mam, Will a Nel odro'r gwartheg wedyn a bwydo'r anifeiliaid i gyd cyn mynd i'r gwely. A dyna i chi hanes trip i lan y môr cyn bod yr un bws yn y wlad. Dyma llun o olygfa o lan y môr, a mi fyddwch chi'n ateb cwestiynau am y llun yma mewn munud ar ôl i fi gyflwyno'r gwahanol bethau sydd yn y llun. Dyma gwylan, gull, gwylan y môr yw seagull. Dyma'r gorwel. Y gorwel yw ble mae'r awyr yn cwrdd â'r môr. Mae'r llinell yn syth ar y gorwel. Llong. Goleidi,
lighthouse i goleudi, ble mae'r golau yn dangos i'r llongau ble mae'r creigiau. Clogwyn fan hyn, clogwyn ar y cliff. Cwch modur, sef cwch gyda modur arno fe, motor yw'r modur sy'n helpu fe sy'n pweru'r cwch i wneud e fynd. Cwch hwyliau o ochr yma, gyda hwyl arno fe, sail yw hwyl, cwch hwyliau. A wrth ni deithio lawr fan hyn, ogof yna, ceif yn Saesneg, ogof. Craig, yn dod mas o'r dŵr fan yna. Cwch bach da ni fan hyn. Morlo, neu seal yn Saesneg yna, morlo yn y dŵr. Morfran, fath o aderyn sy'n ar lan y môr. Seren fôr. Cranc. Cregyn. A o dan yn y pwll dŵr fan hyn, mae gyda ni cymwch fan hyn, sef lobster, cymwch. A gwymon. Gwymon fan hyn, seaweed, gwymon. Gobeithio mi fyddwch chi'n gallu ateb y cwestiynau am yr olygfa yma. 1. Beth yw enw'r planhigyn gwyrdd sy'n tyfu yn y môr? 2. Beth yw enw'r twll mawr tywyll yn y graig? 3. Beth sy'n rybuddio morwyr fod creigiau'n agos? 4. Enwch 2 aderyn sy'n byw ar lan y môr. 5. O beth y bydd plant yn gwneud castell ar lan y môr? 6. Creigiau wedi eu malu'n fan gan y môr yw tywod. Beth yw cregyn? 7. Enwch 2 o greadired y môr a welwn ar y traeth. 8. Beth sy'n gyrru cwch hwyliau? 9. Beth yw gorwel?